Dus ora ku nos papia di integridat, mi ta kere ku esaki tambe ta parti di integridat pa bo splika e kos den detaye, pero tambe den forma korekto kon esaki a kana i kiko ta e prosedura tras di esakinan. E moshon, pa mi bai un ratu na e moshon ku a bisa ku a wòrdu kargá pa 15 parlamentario, e moshon primordialmente ta bai over di taximeter. Si bo lesa full e konsideransnan, bo ta mira ku e ta papia solamente di taximeter i bo mira e tres puntonan di mas promé i esunnan di mas importante ta bisa ku promé ta bisa pa implementá un instrumento sea uso di taximeter òf un lista di tarifanan ofisial ku un base legal adekuá. Pa determiná e tarifanan eksakto, punto dos, eksakto despues di deliberashon ku stakeholders, i pa prepará i presentá un revishon di legislashon di transporte públiko dirigí riba modernisashon i optimalisashon ku komo punto di salida reglanan rasonabel pa vergunninghouder, bon servisio pa usuario, oportunidat igual pa siudadano yega na remarka pa un vergunning di transporte públiko i efisiensia. Awor mi ke mi ke pasa un ratu, para un ratu ketu ariba e moshon akinan. Manera ku mi a bisa e ta bai riba taximeter, e konteksto di e moshon akinan, si bosan ta kòrda, pasobra ku ta tin taksistanan ku tabata abusá di preis i e momento ei tur hende a bai den reklamo, inkluyendo taksistanan mes a bisa ku esei no ta e forma di operá, ku bo por kobra turista mas ku e preis ta, etsetera. I Parlamento e ora ei den su ròl a hasi e ora ei esaki bira den un moshon i naturalmente a atendé mas puntonan den durante di e e moshon akinan. Artikel di taksi òf e kobransa hustu ta pará den e Landsverordening Personenvervoer, artikel 27 pa ta spesífiko. Antobra esaki e ora ei ta e esensia eigenlik primordial di lokual ku ta e moshon akinan. No lubidá ku na 2022 e prijslist di taksi a kaduká. Manera mi a bisa, turistanan a reklamá ku un taksi a kobra nan un prijs mas haltu kompará ku lokual ku nan ta kustumá di paga i mi ta kere ku esaki e ora ei ta e forma e konteksto korekto kon e moshon aki tin ku wòrdu mirá. No lubidá tambe ku den e urgimentu ku nos tin na gobièrnu e ta bisa buska na yega na reglanan rasonabel pa e vergunninghouder i mi ta kere lokual ku a wòrdu presentá e último dianan aki no ta enkapará òf akapará reglanan rasonabel pa vergunninghouder. Pa bo yega na reglanan rasonabel, bo tin ku permanesé den diálogo. Esei no ke men ku boso ta bai ta di akuerdo, pero den diálogo bo por yega mas serka di otro i yega na un regla mas rasonabel pa ku otro.